Afrika ve Asya'nın birçok bölgesinde analar evlatlarını bir damla suya hasret kalıp kaybediyor, çocuklar susuzluk yüzünden yetim kalıyor. Bu coğrafyalarda acılara rağmen umutlar yeşermeye devam ediyor. Desteklerinizle açılan su kuyuları vesilesiyle iyiliğe hasret kalplere su serpiyoruz. Bu mazlum topraklara hep birlikte umudu taşıyoruz. Sayenizde su problemleri çözülen kardeşlerimiz normal yaşantılarına devam edebilecekler, yetişkinler çalışabilecek, çocuklar da okullarına gidebilecek. Nice hayrı daha birlikte gerçekleştirmek dileğiyle, mazlumların duasında yer alan bağışçılarımıza minnet ve şükranlarımızı sunarız. Bushlat, Kabush, Makne, Guzel, Olarak, Allah razı olsun. Bushlat, Kabush, Makne, Guzel, Olarak, Allah razı olsun. Teşekkür. Ediriz. Türkiye. Teşekkür. Ediriz. Türkiye. Assalamu alaikum. Bushlat, Kabush, Makne, Guzel, Olarak, Bangladeş'te Peygamber Efendimiz Hazret Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Adina yeni bir sukuyusunun nasil işi yapıyoruz. Alhamdulillah. Bu projenin nasil masine vesile olan hissedarlar Fatma Bozkurt, Gullu Geçminas, Karakelle, Ayşe İldiz, Toyba Ulgak, Süleyman Şeker, Gülen Şeker, Kemal Ozer, Nesrin Ozer. Bu projenin nasil masine vesile olanlardan Allah razı olsun. Amin. Günahlarımız af eylesin. Allah hayırlı çalışmalarımız kabul eylesin inşallah. Amin. Vefat edilenlerin ruhuna el-Fatiha. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Vuslat Derneği. Kavuşmak ne güzel.